Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Na good afternoon. Na good evening. In short, if I no come even greet, make una no vex. If I no come even greet, make una no vex, I beg. I wake up this morning. I just dey come back for work. I never even reach house. Then I see say picture begin dey fly for social media. Ah. I first see am, I say no. This my lovely brother, he was a PRO for my movement, for our movement. Before he comot, come go start, you was a member of Edo United Association. I say, ah, which kind thing be this one? I carry my phone, I dey work. I begin dey call people up and down. Bros, how far? Wetin dey play? Say bros, na true o, but he never know wetin kill am. Na I say, ah, you sure? Say sure. Ah, I say bros, e be like say you no understand. Na I carry phone, I call another person. I call reach five people. Before I come finally know wetin dey go on, say yes, this my legend, e don go. E don go. E don go. This world don balance o. This world, e don balance. E don balance. E don balance. E don balance. E dey pain me. E don balance. Doctor Oguname, you lose guard, you lose guard me, you lose guard the people. Doctor Oguname, you lose guard us. You lose guard us. E dey pain me. E dey pain me. You comot, you leave children for Germany. You leave everything. Maybe along the process now, your wife go tell you say, no go, make we gather dey, or make we go another place for vacation. Say you wan go house, you wan go see your people. You wan go house, you wan go see your people. You no suffer go secret way, legit way. You go in a big way. At the end of the day, na when you for dey do gear, na there you for fall. Dem rush you go hospital now, you no fit come survive am. Doctor Oguname, may your soul rest in peace. But if na man, na woman, na him come change your dance step, wey be say you no come fit control yourself, wey you come take fall, bros. No let that person sleep o. No let that person sleep, Baba, abeg. No let that person sleep. Wherever you dey, may your soul rest in perfect peace. Doctor Oguname, e don tey when I feel pain like this reach. E don tey. I feel this kind pain 2005 when dem kill my senior brother. Now I feel this kind pain. Now I feel this kind pain, Doctor Oguname. But today was my happy day before. But as I begin to see your profile, ah, Doctor Oguname, the life no balance. The life no balance. The way you take dey talk to us for meeting that year, bros. I go dey remember you, bros. I go dey remember you. Bros, the life no balance. I think say na joke. I think say na joke. I just say na true. I just say na true. I say na true. But I never still believe. I still dey feel say na dream. Na me myself, na I dey. I still dey feel say me na dream, na I dey. Many people don call me. I dey work, I dey call people. Bros, how far? You know wetin happen? You know wetin happen? You know wetin happen? Ah, so tey people come dey ask me say, "Are you okay? Are you okay?" But I just dey bear. Make I fit finish, make I fit finish, make I for come ask. But the life no balance. The life no balance. And we the Edo people, we need to seize this one and learn. We need to learn. Number one, make we dey take care of our health for Europe. Make we dey try, make we still dey check our blood pressure. Make we still dey check our temperature and everything. Two, if we still dey go house, even your papa, your mama, no tell am. Do your thing in a low key way. No be say you wan put yourself for danger. My brothers and sisters, I just wan say, the thing, e touch my soul. E touch me. And I go continue to dey remember am. Continue to dey remember am. He was a member of the foundation of Edo United Association. He was the PRO. Before he come tell us say he don dey for calling of his spiritual work. Dr. Oguname, when he be, he wan face his spiritual work. He no use quarrel comot. We no quarrel. We no quarrel. Na peace na e take comot. We still dey talk, we no go talk again. But if you say you dey Germany, bros, you for no die. You for no die. Abazevoso moba benyaya lati ade ade ma mu egbe hewe wa mu egbe hewe wa gbomo ye dede awo nena wa gbomo wa lagbe mo dede awo wa dede na ogogo awo gba be 1 week the Dr. Oguname so wa last week Friday obiere la agogo airport ije la muje tuta ye la agogo. But ya gbon ni wegbe. Ya gbon ni wegbe. Na fiemi ya were. Ah, may your soul rest in perfect peace. May your soul rest in perfect peace. One day, me myself wey dey talk, e go still reach. Nobody wey no go die. It's a debt that everybody have hold in the bosom of the Lord, that everybody must die. Today, as I cry you, Dr. Oguname, I also cry myself. I also cry myself too. Because there is nothing in this world. Dr. Oguname, if I get any money wey I be hide, my brother, this your death show say I go begin go dey chop all my money. I no go think about anything again, because this life, e no get duplicates. You get everything wey man dey get for life. You get pikin, you get money, you get passport, you get everything. You get house, but everything don go. May your soul, may God of heaven and earth put you to the best place where you belong. May God give your family, your wife, the strength to take care of the children that you left behind. Father and mother still dey train pikin. Still dey hard. Talk less say na only one person come dey carry am dey go. Dr. Oguname, I never baff, I never eat, I never drink water. Everything wey I talk today, all those who fought against you, they will also go. Judge them. Don't allow them to sleep. But if it was really natural death, the way it happened, that there was no hand in it, may you rest in peace. I greet you. But Oguname, we see another time, another world. We go see again another world. Epa himself. Epa, I be dey call you. I be dey call you, Epa. I be dey call you. My Chemo, I be dey call you. Our PRO don comot leave us. It was the PRO. Eze gbelebo gbelebo. Erame iwe gbe. Maka ba understanding wezelena. Sie guto. Awe do gbe guto. Dr. Oguname. You lose guard us. Lose guard us. But I no go blame you. I no go blame you. I no go blame you. Because many people call you, may you not even go. But you no go hear. But it is well. You are still an hero. So, na so. You not die for another man land. Go die for your great land. No wahala. When na wetin you believe, the religion wey you believe, everything wey you believe on, na you still die put. May God grant you your heart desire. May God grant you, put you in the position where He need to put you. So I greet you. I go leave una, my Edo people. I just want to express my feelings. Say yes. Those wey dey call me, those wey I dey call, I don hear everything. I don see am. So, but e be like film o. I still dey look am like say na film. Maybe tomorrow Dr. Oguname fit come out for live video, come follow us talk, come discuss with us, come say, "No, I never die, I dey alive. I will be the happiest man on earth." But I wan ask my Edo people, why is it that anybody now wey from Europe go Nigeria go die? I wan ask. Edo people, una answer my question. Why e be say anybody wey from Europe go Nigeria now e go die? If dem no poison am, armed robber go shoot am, or kidnapper go kill am, or e go sleep, e no go wake up. Why? Wetin dey happen? Wetin dey play? This man live in Germany for years, e no die. Never even reach 1 week. Tomorrow, na go make am 1 week wey this man go house. Na we begin dey hear picture dey circulate up and down. I be dey expect say, ah, na accident or dem shoot am. Ah, I swear, I swear, my leg will never step foot on that state again. Yes, because we the Edo people, they are killing their sons that is going to fight for the land. They are killing the great heroes that the land is producing. And those that is doing it, there must supposed to be an end to this issue. That they should leave the children that is going to fight for the land tomorrow. They are killing their sons. They are killing the great ones and leaving the bad ones behind. So, my Edo people, I greet you now. I greet you now. I greet you now. I greet you now. May God bless every one of una. Well, na good good news we go dey hear. Na good good news. Make we dey celebrate our life as we dey. Make we no dey celebrate death, you know. So, e dey pain me. The last time I do one video, he inbox me, tell me say, "My brother, thank you very much. Abeg, if you dey free time, make we try, make we talk." I come call am. He come tell me say he dey busy. He go call me back. Then he come take call me back. I don already enter class that time. Then I enter class. Then when I come take finish, the time for Germany, e don dey almost around 11. Na I say make I just forget am, tomorrow I'll call am. So I come come back, I no come fit call am. I no come fit call am. So na be the last wey me with am talk reach. Na be the last wey me with am talk, wey we no go talk again. Me with am no go talk again. But everybody wey see say Dr. Oguname die today, no reason am say Dr. Oguname just die. Think about your own life. Cry for yourself. Tears your tears. That this the man that you know is just gone. That I'm still living. Think about one day. Now your same picture will also be circulated. But Baba God, this world, e no balance o. E no balance. You for do this death, make for fit dey buy am. You for do the death, eh? Everybody for dey hustle the money to fit go buy death. No be to go marry, no be to go born pikin. Everybody for go dey hustle money. I wan first buy my death first. If you wan marry, you first ask the woman say, "You don buy your death?" If you never buy your death, you know. Eh? Everybody for dey hustle money to buy death. But e no dey. Why God don do am say, you just so suffer, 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 suffer. You wan spend 100 years, you use 85 years, abi 65 years, take suffer for inside. Eh? For inside, take suffer. And even nowadays, no Edo sons dey reach 60 years. No Edo children dey reach 50 years. E no dey again. All of them just dey die, dey die, dey die, dey die. Who dey die for Europe, dey die for Europe. Eh? Wetin dey play? The way Edo people take dey die. Eh? E just be like say na war wey dey Borno State. Na wetin dey play for Edo. Na wetin dey play for Edo. Abeg, if something dey wey dem take swear for us, make dem return am. The thing dey affect us. E dey affect us. E dey kill our children. E dey affect us. E dey affect us. E dey affect us. Man no come hustle for inside snow, inside rain, inside everything. Make e go see family for e live for 4 years, 5 years, e never see them. At the end of the day, if dem don poison am, dem go shoot am. If dem no shoot am, dem go kidnap am. If dem no kidnap am, e go sleep, e no go wake up. Abeg, my Edo people, I no wan talk for this issue. I no wan fit talk am again. So,